Zirlai pariat na kan Zirlai zirtur thupui chu eden huana tanga no chua ti ani a kan chang buntur chu kathu oi ula in pathian kani ang Jeremiah bungsari chang somni pathum ti ani ang kan Zirlai namin zirtir tum chu thil swal iti po in iswan amangai thau che ti ani ang Khovela mishing ompasabir te chu evili adamate anni pathianin khovel moi tak asiam zau che ani a mishing tu ma dang anla omlo ani an patni hian pathian huan siam moi tak eden huana an cheng thina huan chunga theira te chu hlim takin an lova an ei thin ani apple te kol thei te ser thlum te balhla te grape te le theitin reng te chu du in an ei theya ma se thing pakhat ra chu pathianin ei aphal lo ani chu chia le thashiat na theira ani pathian chuan huan chunga an duna apianga an kal aphala luile dil omna ate phaizol le tlang nom taka te ngodwaya le phula te an du in an lengvel theya ma se huan lai taka chuan kal lo se adu saka achan chu theira ei thiang lo kha a oma an kal chuan an lawanga an ei meyang ti a hlau sak ani an ei hlau chuan eden huana chuan anom theilawanga an nuwa chuan an la thimei don bok ani pathian chuan huan lai taka thinglian pui so in mo em so thing so adang lambi ka akia nga po son kal suang cheu arati po so ei mya suang cheu inta na poi hle meyang min mangai chuan ka hril cheu ang hian om ulang in hlim em meyang ti in evile adama chu ashila evile adama te chuan thingbula son kan kal ngai don lawa ara po kan ei reng lawang idu ang tak chuan kan om dona I thu kan oi dona ni kan mangai si che a ti in pathian nena an soya an patni chuan ni tin huana chuan na an thok dun thina ma se an na tho chu a ha thak velo ramsa te an en kola pangpar te an en kola nungcha te nen chuan hlim takin anin fiama pangpar te chu duat takin an en kol thina ni huana chuan engkim hi in ngei takin an om ho diala anin ti boy ngai reng lawani kol deuh le mi se ching po an omlo lim takin anin fiam ho dial thina ni ni khat chu evi chu ama chawin huan chunga chuan aleng kwal vela alai lama thingra ei phalo omna lama te chuan avaleng kwal ta vela chuta om lai tak chuan thingkunga chuan rul lian pui nal teuh mei wak vel chu ammoa a en tareng meya rul chu alo tong chuak ta a ama in rul tong ala hringai si lawa makti in a clear zel meyani chu rul chu tunge ni in sha em setana ani evi chuan enge ati tak zelle rul chuan evi nena chuan thingkha lola ero atia evi chuan alova a eitani adang po alo le a adama nena apeveta a adama po chuan she angreng tak chung chuan alo eve ta mai ani pathianin evili adama te nena chuan thuin oilo awangin apoi hle mei tuna china chuan huan chunga po inom theito lawanga ramsa te po intan nel om takin anom to lawang an se cheu emo in laka an kol viau emo an chihle emo ani to ang huana hian nim thalo le hling te po atawanga damlo le natna te po in tuar to thinang in thu oilo na awang hian nakina phei chuan in la thidon ani he huan moi taka hian in la om le theina turin chandam na kong karwa mansak ang cheu atia lungai takin eden huan moi tak chu an chwa santana na meyani hetiang hian nangni pu in thlem na in tok ve thina ni setana chuan thil sol te ti mei te apoilo te tia evi ang khan in oile mei thina ni engemu chang chuan in nu le pa te thu po in oilo ve fo thina setana thu in oyani I suan ang mga ireng cewa inu le pa te po in ang mga ireng thau cewani thuin oilo hian I suwa chuan poi ati ema inu le pa te po an lungay em thirani ma se in sual chung po in ang mga ireng cewani inu le pa te thu in oi hian an ni po an limin I suwa po alom emani thu oi taka in omzel chuan evile adamaten an chwa san nu eden huana khan kan la om ho le do na ni